Que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura, es que tu cuerpo es pura adrenalina que por dentro me atrapa. Me tiene al borde de la locura. Sube la adrenalina. Buenas tardes. Acabo de salir de la cárcel por mala para hacerme legado de ti. Tenía pensado nominar a mi marido, pero no puedo. Está por mal comportamiento en un circo. Entonces, lo voy a hacer porque me ha nominado mi amiga María Inés Pazos Durán. Y voy a nominar a mi queridísimo cuñado Manuel Diz Alegre, a mi amiga Monse Suárez Fortes y a mi queridísima hermana que está aquí, también Paz. Hola. Metéronme neste rollo na nominación do legado do tibo. A mí non me vai moito este rollo, pero eu que estaba liada coas vacas, que as tiña que muxir, pois mira ti. Entonces, como non quero pagar ningunha mariscada, que non están os tempos pa eso, vou a nominar a Arancha Ruibal, a Alfonso González e a Luis Diz, que é meu cuñado. Así que Luis, se queres recibir o buzón, pois non pagas unha mariscada. Veña, un beso, chao. Vamos a ver como está la tuya. Venga, hasta a próxima. Está buenísimo. Xa sabedes, se non queredes pagar a mariscada, 48 horas tenéis. A mollarse. A mollarse, si no pagáis la mariscadita, chicos. Son chiflao. Vamos. Que queren levar unha mariscada e eu non lle vou pagar unha mariscada que non estaba No, non la van a tener, non la van a tener, a mojarse. Que se mollen. A suerte foi que eu molleime nun día de calor. E se cadra outro ten que mollarse nun día de chuvia. Veña, un saludo. Chicos. Que o gorro da cárcel que é? A carcelera que deixa o gorro, deixa todo. Mi marido que non se preocupe, cuando venga le tocará también ya. Cuando salga del zulo. Cuando salga del zulo, no le queda otra. Por sinvergüenza. Manolín, ti en Chile traballando como un cabrón e te mira nós, a que nos dedicamos. Xa ves, home, xa ves, que lle queres? Así vai España, así está o país jodido, e nós de traballar pintando a mona. Pois estás sin gorro. Hoy tía con el 69. Era sempre 69. Mi marido el 80. Mi marido es el 83. Vergüenza. Tía, que es el 69 por la postura del Kama Sutra, hombre. Buenas tardes. Acabo de salir de la cárcel por mala para hacerme que va a nominar a mi marido, pero no puedo. Está por mal comportamiento preso en una celda Aislado. Voy a nominar a mi cuñado Manuel Diz Aléndez, a mi amiga Monse Suárez Fortes e a mi queridísima hermana que está aquí, María Isabel Pazos Durán. Eu o que quero é xamón, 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 xamón.